pholano bwtharwi mano hwnwi uansuknai borok, eba phola thwiwi mano hwnwi uansuknai borok khoroknwi no siyan kwrwi. Tamni hwnba kubui kok hwnkhe phola thwi phlai ya tei bwtharjagwi bo man ya. Phola achai ya eba thwi ya. Phola wngkha puilani simi no tongo. Agwi phola achai se maya. Kwthang tongphlainai jat, komorya jat tei kwtal khe tongphlainai jat se phola. Bwsak komorwi thang phano phola komorwi thang glak. O Parth, je borok pholano achaya jat, thwiphlaiya jat, komorya jat tei kwtal tongphlainai jat hwnwi sai mannai, a borok bahai khe tei khoroksano bwtharwi manjanai? Borok munuisu bini ri kichik kwchamno swlaiwi kwtal ri chumma hai, pholabo bwsak thwimani yagulo kaisa kwcham bwsakno khibiwi bwsak kwtal naharwi pai. Daseng hai mungsa manwi bai pholano tanwi man glak, horjlai bai bo sogwi man glak, twi bai bo suklai man glak, nobar bai bo ranri man glak. Phola wngkha khamya jat, obono twi bai bo suklai manya, nobar bai bo ranri maya. O phola wngkha thwiphlaiya, pirsajak, swlaijak phlaiya jat, kwchamni sai kwcham kuk. Pholano nukya jat, uanaya jat tei swlaijakya jat hwnwi sajago. Obo sai manma yagulo chwng o bwsakni bagwi kha khamna kokya. Tumung nwng phola achaio thwiwi mang wngwi tongphlaio hwnwi uansuk khe, abo hai khe phano. O phan gwnang Arjun, nwng omo hai kha khamna kokya. Achainai borok bo ma thwinai, abo jeske phano wngnai, tei thwinai borok bo ma achai phinai. Hai khe nwng puilani simino gothogwi swijak wngmano kha ta thwi di. O Bharat bonsi, joto kwthang tongnairok achaina swkang nukjakya, achaima yagulo se nukjagwi thango, tei thwimani ulo taisa nukjakya wngwi thang phiro. Hakhe omo hai khe kha khamwi tongnani nangkukma tamo? Baksa borok pholano uanama singsa hwnwi uansugo. Baksa borok pholano uanama singsa hwnwi salaio. Tei baksa borok pholano uanama singsa hwnwi khnao. Tei baksa borok kheba pholani kokno khnaui phano phola tamo mungsa phano siui manya. O Arjun, bwsakgo tongnai o phola thwiphlaiya. Aboni bagwi nwng kwthang tongnai khoroksani bagwi phano kha ta khamjak di. Abono karwi nwng khoroksa sengkrak wngtwtwi nini khlaithaino uansugwi nini dhormono yakarnani kokya. Kubui kok wngkha khoroksa sengkrak bini dhormono mwthangna hwnkhe chobano khainano karwi tei mungsa lama kwrwi. O Parth, a Kshatriyarok wngkha kwpal kaham, je borok sainyawino dhormoni bagwi choba khlainani jora kaham mankha, tamni hwnkhe aboni bagwi borokno chuknohani dogar phiyogwi rwjaknai. Tumung nwng o dhormoni chobano khlaina muchungya hwnkhe, nwng kubuino nini khlaithai raidano swbaimani majra mannai tei nini boromrok kwmawi thangnai. Borokrok nono khetopa tei kharnai hwnwi sanai. Borom gwnang borokni bagwi a lachimung thwimani slaibo kotor. Nono borom rwnai bebak bororok nwng kirima bai chobani kharwi thangkha hwnwi uansuknai tei borokni bwskango nini borom kwrwi wngnai. Nini arirok nono kok hamya saui nono lachima singcha khlainai tei nono mwnwi lainai. Oboni slai nini thani hamya kuk tei tamo wngwi man? O Kuntini bwsajla, nwng chobao tumung bwtharjak khe chuknohano mannai. Phiya nwng chobao kwplai wng khe swngcharni jolma jolsano mannai. Aboni bagwino o Kuntini sajla, bacha di tei kha thonwi choba khlai di. Nini khlaithai chobano khlai di. Chobani bisingtwi manmani tongthokma tei kha khamma, mungsaswk manmani tei mungsaswk kwmajakmanino kaisa khe nuk di. Omo hai khe nwng nini samungno khlai khe, nwng sumsokni majra bang glak. Tabuk jora ang Sankhya Yog eba phola tei swngcharni halokni kokno twi saui khna rwkha. Tabuk ang Buddhi Yog eba Gyan Yogno twiwi saui khna rwnai. O Parth, khna di. O siyanno saimanwi nwng samung tang khe, nwng kormoni dwkhwi bai khajakni yakni yogwi mannai. Omtwi hai khe nini khlaithaino khlai khe nwng mungsa phano kwmajak glak eba hamya bwthai man glak. Phiya o simung bai khlaijak kisa samung phano chwngno kotor kirimani yakni mwthangnai. O Kurubongsi, o lamao kha chabwi himnairokni buddhi kaisa tei yarwng kwrak khe tongphlaio. Phiya o lamao kha chapjakyarok munisirokni buddhi khe kwbangma bedego bakjagwi thango.